Kas sa oma ehusilmaga oled näinud? Külastas Saaremaad Konstantin Päts, kas sina ka teda trehvasid? Jah, kõik Turgu rahvas olid Sõrve rahvaselt vastu võtmas mõndu sõllas. Ning siis sai talle kingitud sõike anger visine kiha, sõike mõtsu, angertega. Tal oli mingisugune tööstus oli, angerte tööstus oli ja siis käis seda vaatmas ja siis tuli üks naine ta juure. Kuskilt kõlast ütles sedasi. Et siin ilmes me näeme veel praegu üksteist täna, aga rohkem me ei näe üksteist. Siis me näeme tulevases ilmes jälle üksteist. Need mehed ei tea veel, et Eesti Vabariigi territoriaalveed saavad kätte oma viimased toodrid. Ööl vastu 23. augustit 1939 tõuseb Königsbergist õhku Moskva suunas Adolf Hitleri erilennuk pardal välisminister von Ribbentrop. Teda ootavad Kremlis Molotov ja Stalin, et ära jagada Soome, Poola, Leedu, Läti ja Eesti.